Sauknai buksong o video no nugwi norok bahai wansuk, norok tamo wansuk o video no nugwi. Amra Bangali gunda bahini hinwi ongkhorkha tabuk Agartala o, Tripura o. Chini Tripura o obo hai kunu kaisa politics party rok gunda bahini ba Bangali bahini rokno banchirinani hinwi protest khainani hinwi police ni dress kanwi, army dress kanwi lara twi ongkhorwi da man sadi. Obo kaisa RSS ni hai khe samung khaina nai tongya de. Borokni Bangali jati ni bagwi, rokha ni bagwi obo hai hinwi borok kaisa songothon khulugwi Amra Bangali song brung brung training riri tongkha. Hwnkhe chini Tripura ni politics leader rok nukya de, saimaya de, abono twi norok tamo wansuk? Tauknai buksong comment khai sadi. Belai uanama singsa Agartala sohoro si tabuk soi soi terrorist mani, atangbadi bolongni borok mani. Tabuk khai borok khai ekdom sorasori nukjagwi se khaiman tong. Hai khe chini Tiprasa rok bo obo hai khe kaisa bahini, police bahini hinwi Royal Borok Army hinwi khulugwi manglak de. Chini Tripura o Tiprasa rok Royal Borok Army hinwi obo hai khe kaisa dress kanwi chini Tiprasa ni bagwi kaisa Khumulwngo norok khuluk di, sara Tripura o obo hai khe committee khawi kaisa khuluknani jaituk di. Hambai norok nai nai di tamo saka. আমরা যখন আমাদের তিপরা জাতিদের অধিকারের আওয়াজ তুলি, তখন আমাদেরকে সাম্প্রদায়িক আখ্যা দেওয়া হয়। কিন্তু এই মুহূর্তে দেখতে পাওয়া যাচ্ছে, আগরতলার মতো শহরে আমরা বাগ্গালি ঐক্য নাম ধারণ করে এক ধরনের পোশাক পরিধান করে লাঠিয়াল বাহিনী প্রদর্শন করেছেন। কিন্তু প্রশাসনের কোন হেলদোল নেই। এই লাঠিয়াল বাহিনীদের দ্বারা কোন একসময় রাজ্যের জনগণের অমঙ্গল আসতে পারে। সতর্ক থাকুন। আমরা বাঙালি বাহিনী, আমাদের এই বাঙালি বাহিনীর এই আগামী দিন বাঙালিকে বাঁচাবার পথ সুগম করে দেবে। বাঙালি জাতির অস্তিত্ব অধিকার রক্ষার জন্য এই লাইন ধরেই লাই। বাঙালি বাহিনী এগিয়ে চলবে, এগিয়ে চলবে।